هي صور للأرضية المعشوشبة طبيعيا لملعب بلقايد بوهران، الأرضية التي عرفت اصفرار العشب الطبيعي بعد فترة قصيرة من وضعها. اليوم وبعد تقييم الوضع وتغيير مصدر ماء السقي من جديد، ها هي أرضيته تعود تدريجيا لحالتها والتي كانت عليها قبل أسابيع. ال gazon حياته كيما العباد، يمرض يموت، voilà. Donc on l'a soigné, on a des traitements pour voilà. ومن بعد après donc بدا يصفر، mais c'est pas facile d'identifier tout de suite la cause تاعو. باش تقول الماء tout de suite ماشي ساهل. C'est quand on a vu que tout le terrain était touché de manière uniforme qu'on a compris que ça venait de l'eau. Voilà. Là vous avez la racine, vous avez la racine qui est en place, hein. Et vous avez les brins qui sont jaunis et les brins verts qui redémarrent. اصفرار عشب الملعب يعود إلى بداية شهر أوت الماضي بعد تذبذبات متكررة وانقطاعات للمياه. Fin juillet, on a eu des grosses perturbations d'eau et on a dû et on était sur des gros arrosages parce qu'il faisait chaud, donc on avait besoin de beaucoup d'eau dans la bâche. Et donc on a vidé la bâche, et quand on a vidé la bâche, donc ça fait un phénomène de brassage. Et puis on a récupéré toute la partie concentrée qui était sur le bas de la bâche, hein. Ça c'est un phénomène chimique. Donc il y a une décantation et on a des taux de chlorure qui sont importants. Donc on a fait des analyses dans la bâche et on a fait des analyses au niveau des arroseurs. ينتظر أن تعود حالة الميدان إلى طبيعتها في غضون 3 أسابيع حسب المختصين، خاصة وأنه يعول على ملعب وهران الجديد ليكون مسرحا لاحتضان الألعاب المتوسطية صائفة 2022.